Vocabulary of Episode 15. 寒い、 cold, 暑い、 hot, 蒸し暑い、 humid, 春、 spring, 夏、 summer, 秋、 fall, 冬、 winter, ずっと、 much, どちら、 which one, 季節、 season, 中、 among, within, 一番、 best, most, シカゴ、 Chicago, ラスベガス、 Las Vegas, 難しい、 difficult, 今週、 this week, 忙しい、 busy, バス、 bus, 早い、 fast,